Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом Мидхъуыддӕгты министрады музей. Мадзалмӕ ӕрбацыд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министры ӕххуысгӕнӕг Иван Шилов. Уымӕй уӕлдай ма ссыдысты уазджытӕ ӕндӕр регионтӕй дӕр. Се хсӕн ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ барадхъахъхъӕнӕн ведомствойы кусджытӕн ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй мидхъуыддӕгты музей кӕй байгом, уый республикӕйӕн ахсджиаг хъуыддаг кӕй у. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕды патриотон хъомыладӕн ахадгӕ хъуыддаг кӕй у, уый дӕр. Иван Шилов мидхъуыддӕгты ветеранты советы номӕй Битарты Вячеславӕн балӕвар кодта орден «За заслуги», зӕгъгӕ. Невозможно переоценить образовательную и просветительскую роль данного музея. Он является не только хранилищем раритетов, но свидетельством долгого и славного пути организации, которая была и остается для всех нас надежным гарантом мира, общественной безопасности и правопорядка. Музей цы бӕстыхайы байгом, уый арӕзт ӕрцыд нудӕсӕм ӕнусы. Революцийы агъоммӕ дзы уыд Дзӕуджыхъӕуы тӕрхондон. Советон Цӕдисы рӕстӕджы та административон ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ. 1986 азы дзы фӕзынд Цӕгат Ирыстоны милицӕйы историкон экспозицитӕ. Ног музейы ис 10 экспозицион залы. Уым ӕвдыст у ведомствойы райрӕзт куыд фӕзындис, уӕдӕй абонмӕ. История должна быть восстановлена, и она должна быть, естественно, полностью подтверждающая то или иное событие. Это очень серьезная, ответственная работа, здесь нужны соответствующие навыки, и мы, естественно, просили и нам оказывали помощь соответствующие специалисты. Мы старались обращаться к лучшим специалистам музейного дела, и нам, мне кажется, удалось это выполнить. Я вот второй день, меня не покидает внутренняя эмоциональность. То, что вижу. Увидел только, был у одного места, в одном месте. Приезжаешь в другое, совершенно другая ситуация. И опять же, не надумано, не придумано, а все это в реальности было. Было. Это главное. А это вот главное заключается в том, что никто и ничто не должно быть забыто.